Malɛ. Tɛ mɛ kɔak kä lak kɛ pa̱ny nath tɛ mɛ. Mɛ kɔak kä lak bä mɛ ruacdä. Tɛ gɔ̱dɛ cuŋ thin nɛ dɛ yɛn nɛ dɛ gua̱a̱ lɔŋ. But thilɛ gua̱a̱th mi gɔaa. Not that bad. Not that bad, banɛ kɔn look. Banɛ kɔk kä lɔk, banɛ wee mi ruac kɔn. Ŋän. Iyɔ yɛn bɛ wä i dɔŋ i wä, I'm racist. Kä dɔŋ tin bä ruac jɔɔdiɛn. Dɔŋ bia wee yɔ I'm racist. But tɛkɛ riɛn mi ca lar. Ca lat kɛ, like, some month ago. Kɛ kɛn ti tuɔɔk kɔn kä Junub ti. Liŋ yɛn ŋäcɔ. Okay. I think bɛ ŋa liŋ. Lɛ yɛn ɛ ti ben tɔ. Ɛn cä kɔn ruac kä kɛn ti bä ruac thi̱n, cä kɔn ruac thi̱n mɛtdan kɛ Perth ɛ ci wä, cä kɔn ri̱t thi̱n ɛnɛ mɛ. Cä kɔn ri̱t ɛ wä nɛnɛ kɔn nuɔrɛ. Let's learn. Ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ tiɛɛl kä Junub Sudan. Ca kɔn lat kɛ Perth ɛ ci wä, ca wä ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ tiɛɛl kä Junub Sudan. Ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ tiɛɛl la ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Wä kɔn let's adapt tiɛɛl. Ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ luc na bä. Wä tɔ̱tɔ̱ kui̱ kɔn kɛ. Kä kɛ kɛn ti kɔn lat kɛ kɔn ja̱ŋ. Nuɔr kui̱c wä bɛ raan pär kɛ luc baŋ, raan pär kɛ näk baŋ. Ɛlɛ mi ci ciötdɛ ben dɔny. Cäŋ ɣöö lo̱k ji̱ bä gabilɛ mɔ kɛ ɣöö gabilɛ mɛ cɛ ji̱ dee mɛ luc gäkä kɛ ɣöö gabilɛ ni mɔ. But tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn te kɔn thi̱n kä ja̱a̱ŋ. Kɛn cɛŋ te bä kɔn thi̱n. Ɣöö ca jiök go̱lɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱r ba cɛŋ jiäk ba tɔ̱ cɛ rɔ thil South Sudan ti a lät kä nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn ci kɔn kɛ nɛn. Kɛ ɣöö ci kɔn kɛ nɛn. Tin ca lät kä nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n in Jubɛ mi nan nuɔ̱ɔ̱ri mi la yɛn a liŋ ca na yiɛn a. Ɛ ɣöö they not in the camera. Ca wun nuɔ̱ɔ̱ri mi tëëk kɛ mi ben ni naath. Tha̱a̱ŋ naath ka tëëk tin ca lät kä kɛ ci kɛn kɛ dee mɛ lat ci thia̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri bi te ni kɛn kɔr jäŋä. Kɛ ɣöö ca kɛ luɔm mi ja̱a̱ŋ tu. Ca kɛ luɔm mi ja̱a̱ŋ tu. Ja̱a̱ŋ tin ca lät kä nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ja̱a̱ŋ kɛ geyni naturally. Dhɔriɛn a wuni ken kɛn wuni ken kärɔ la kɛrɔ a loŋ kärɔ. Ba thilɛ jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r ji̱ na ti kan mɛ liŋ. But I know kä ja̱a̱ŋ tɛ thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ci ja̱a̱ŋ kɛ la̱t. Ɛ tɛm ruac kɔnɛ mɛ kä jɛn wäl ji̱ di̱t mɛ. Kä mɛ wäl ji̱ di̱t mɛ. Nɛy ti kɔn ti la̱t kɛ nyin gay in ti ca rɔ̱diɛn cieny ti cɔal i̱ transgender ni, ti cɔal i̱ lesbian ni, ti cɔal i̱ gay ni kɛ ja̱a̱ŋ. Mi te kɔn mi ci Sudanese mi nɛn mi ca jal kä media i̱ cɛ rɔɔdɛ loc bi wä jek kɛ ja̱a̱ŋ. If I'm wrong, ka̱n nuäärä nɛn. Kɛ ti lat kɛ ja̱a̱ŋ ŋuan kɛn. Ŋuan kɛn. Tin ca lät kä nuääri kɛ kɛn. Ŋuan kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn, they are behind of the camera. Ri̱w kä ŋɔaani ti dɔ̱ŋ ti tɔ̱ nyin bɔra ka behind the camera. But let's just put it in our mind. Ɣöö tin kulɛ tekä behind of camera. Kukɛ la ti ŋi̱ndi. La ja go̱o̱r ɣöö ɛn in nuäär. Bɛ mi ce̱tkɛ mi mɔ bɛ la wi̱i̱dɛ ɣöö behind the camera. Ɛ mi di̱i̱t mi tëë di ma kä behind the camera. Because behind the camera tëëkɛ ti di̱t ti la̱t kɛ kä nuääri. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kual lar ɣöö nɛnɛ kɔn nuääri ca lat ala every month. Ɣöö kɔn Nuäri ŋäcnɛ rɔɔdan kɛ luc nath. Ŋäcnɛ rɔɔdan kɛ tiɛɛl. Kɛ kɔr go̱o̱ri jɛ bi Nuäri kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö kɛ kɛn ti kɔn i̱ yak kɛ Nuäri thi̱n at this moment. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ŋäc jɛ Nuäär cɛ kɛ rɔ raa lɛlɛ. Nuäär cɛ raan ɛ pär ɛ ti̱i̱l ɛ ka̱. And then cɛ kɛn kɛ use kɛn those tools. Kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɛn Nuäär bi kɛn kɛ cäŋ ɛ diaal. Mi ruacɛ jɔɔdɛ. Ya, banɛ rɔ ŋi̱i̱c kɛ näk na. Kɛ ɣöö ci na rɔ diɛn mi ya wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram mi kui̱ näk ran. Ni wun Nuäär mi ciɛ ja̱ŋ jek gäkä. Kawali. Ba dɛc kiɛ ba ŋuec kɛ waŋ nɛmdɛ muɔc kiɛ thokdɛ kum kɛ pel mi nɛn bɛ muɔ̱ɔ̱n. But kui̱ Nuäär tɔ̱tɔ̱. But ŋäc ja̱ŋ kɛ. Tin ca lät kä Nuäär ja̱ŋ behind the camera. Wan kɛnɛ lɔ. Ca lat. Mi yɛ la ya guiy ɛn tämɛ tha̱a̱ŋkiɛn. They end up pay ja̱a̱nɛ because tëëkɛ ti kuakä threat kɛ kɛ wun nɛmɛ wi̱i̱ wä lɛl inɛ. We will bring out the picture. We will bring out the kuakä threat. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin buɔrä kɛ cia Nuäärɛ. Mɔ te kɔn kä mɔ dɔl wäl mɛnɛ right now. Ka̱n Nuäär mi ci rɔ ni lɛl la lesbian kiɛ gay ka̱n kɛn nɛn dak kɛ lɔŋ. Mi ka thi̱n cɛn bi gak ni wä thilɛ kɛ thi̱n. But muɔth riwdiɛn thilɛ kɛ waŋ camera ka. Kä ja̱ŋ cɛn jɛ nɛn ca rɔ ciɛny. Wut cɛ rɔ ciɛny la ciek cɛ rɔ transgender ca kɛ lat ɛ ja̱ŋ. Nyi ja̱ŋ mi nan te kä New York ni kɔnɛ. La kɔc follow makä nyin kɛ. I don't judge her. Because she choose the light anymore. Bɛ ba lɔ judge Kuoth ciɛn cɛn na judge a wä ni. But sometimes it's not about a judgment. Sometimes it's about telling the truth. You know, you can do whatever you want in your life. But sometimes it's about telling wä banɛ ram ram thuɔk. So ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Mɛ ruacɛ kä duŋ kuën nyam nan ca lat nyam nan ci na ruath thi̱n nyam ɔ cɛ lar. Ja̱ŋ kɛ Nuäär cikɛ dee kuɛ. Kan video kan ni guic cä nɛn yil. But ca wä luɔcɛ nɛy ti ŋuan. Kɔn Nuäärɛ, we need to take the fact, guys. Nyam nan ci through cɛ ruac thokdɛ. That's the truth. Tɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ciɛ loc cɛ wee truth must be told. Nyam nan cɛ thuɔk lat. Ci bum ni wä nɛnɛ kɔn canɛ ben jiäk kɛ ja̱ŋ ɛ ta̱a̱. Ni ɛn gua̱a̱th ɛ bä kɔn thi̱n ni määr. Mi wa wä kɔn kä thuɔk. Dak ja̱ŋ, wuni ja̱ŋ ti ci kuɛn kɛ nyier Nuäärä. Mi cɛ kuɛn kɛ nyier Nuäärä. Cɛ kɛ ko̱ŋ ɛn cä pieth within South Sudanese community ni diaal. I know everybody culture. Kɔ ka̱n pieth cäŋ Nuäärä. Cä ben pieth rɛy di̱i̱t ɛmɛ mɛ gua̱a̱ ci na mathin kui̱ Jubɛ. So pieth rɛy ja̱a̱ni kɛ cä pieth rɛy Equatoria ni. I know everybody culture. Kä tëë ci tuɔɔk diaal ŋa̱cä kɛ. Ŋa̱cä nyier Equatoria ni ti ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋa̱cä ciɛŋ ɛ ca ciɛŋ ni kɛ. Ŋa̱cä nyier Nuäär ti ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ŋa̱cä ciɛŋ ɛ ca ciɛŋ ni kɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn ca kä naŋ ni kä Bahr el Ghazal. Ba raan ba gaat kɛ wä ka̱n ba kɛ wä wi̱i̱ te rɛɛdɛ. Ba go̱r wee mi ba näk jɛ mi cɛ rɔ kulɛ jiɛ wee cɛ rɔ kulɛ kual. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ben jɔk kɛ wäŋ kɛl kɛɛlä. Ca waŋdɛ lɔl. Tha̱a̱ŋkiɛn ca ji̱thkiɛn ŋuɔk. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛn kɛ luny jɔk. Nyier Nuäärä ti ca kuɛn ja̱ŋ. Ba kä pɛl kɛ ja̱ŋ nhɔk gat ɛlɔ̱ŋ mi cia dap yɛn jɛ yɛn gat, forget it. You're not gonna get away with that, kids. La ri nyam mäthä mi te nɛy wi̱c mɛ kɛɛl mɛ dan mɛ nya kuɛn wut ja̱ŋ. Ca latdɛ cä jiök ca i̱ kuɛn ja̱ŋ. Cä jiök ŋi̱i̱c gua̱ bi riɛkdun tuɔɔk thi̱n ɛn ja̱ŋ one day because ɛn ja̱ŋ cä pith rɛydiɛn. Cä jiök bi riɛkdun tuɔɔk wi̱i̱ gan. Mëë cɛ ben tuɔɔk cɛ wee nyɛ kuut ruac ci lat jɛn. Mi kuɛl i̱ yɔ̱c ni ram kä kɔn. Cä jiök bi riɛkdun tuɔɔk wi̱i̱ gan because ja̱ŋ cɛ gat let go. Tëëkɛ history mi ca lar ɣöö nɛnɛ la ja̱ŋ a lar nɛnɛ. Ba nyi Nuäärä ba kä kuɛn nhɔk kɛn kɛ ba kuay Nuäärä ba kä wä nuŋ. That's why ba nyi Nuäärä ba da̱w gaat. Mi ba wä thuk kɛ däp gat. Ba näk ŋäc yɛn how many nyi Nuäärä näk. Liak ŋäc yɛn how many nyi Nuäärä ti ci li̱w kä Bahr el Ghazal. Ci kär luɔ̱ŋ kɛ luny jɔw tha̱a̱ŋkiɛn ti ci rɔɔdiɛn kual ti ŋa̱c ni pua̱nykiɛn ti ca rɔw kual. Ci raan gaat rɔ ba̱ny thi̱n gaat nyi Nuäärä tin te kä Bahr el Ghazal ruac kɔn ruac na ŋuan kɛn lɔ̱ŋ. Ŋuan kɛn lɔ̱ŋ. Ŋuan kɛn lɔ̱ŋ. Ja̱ŋ nhɔk kɛn kuën kɛ nyi Nuäärä. Ca la lar yɛn ciaŋ, I don't know why ci nyi Nuäärä jɛ liŋ. Ci kɛn lar di ɣä. Ca wee buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r kɔnɛ. Jɛ reason la nyɛr la ja̱a̱ŋ a kuɛn nyɛr nuɔ̱ɔ̱ri mi kɛn yɛn ŋɔc. Ba wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä ba wä naŋ buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä kɛn go̱o̱r kɛn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛ la bikɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ naŋ kɛ jɛ mɛ ko ba kɔ da̱a̱p gaat ti tekɛ buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Gaat tɔ̱ yɔ bikɛ bä nyiny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nyɔk kɛ gaat nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Bikɛ kul bä nyiny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nyɔk. Ŋän mɛ dan mɛ payɛ single ja̱a̱ŋ. Yeah. A kɛn 2013 ni tuɔɔk kɛ kä ti̱ti̱ ni tuɔɔk. Kɛ ŋa̱c ja̱a̱ŋ cä pi̱th rɛydiɛn. Ŋa̱c ti ca lär kä nyɛ rɛy Equatoria ni ti ca da̱a̱p gaat kɛn. Ja̱a̱ŋ ti la kua̱ support la jiök nyet la lar jɛ wä mi ko̱r wä bi wä kuɛɛr rɛy ja̱a̱ŋ ni. I̱ wär kuɛn ni thi̱n. Kɛ nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Kɛ nɛy diaal i̱ cɛŋ kɛn tit cä cɛŋ kɛ rɛy Bar Gadhal kɛɛl cä cɛŋ kɛ Buɔɔr kɛɛl. So I know wä Buɔɔr la cɛŋ a ciɛk dee di kä ŋa̱c wä Bar Gadhal la cɛŋ a ciɛk dee di. Dee ji̱ jiök mi go̱r bi wä kuɛɛr rɛy ja̱a̱ŋ ni wä kuɛn ni kɛ Bar Gadhal kɛ Buɔɔr. Cɛ ni dee jiök kuɛn ni kɛ Bar Gadhal kiɛ ɛn ni thok duëë mi dɔ̱diɛn rɛy ja̱a̱ŋ ni. A te cä nɛn ci na wee yɔɔ i̱ ŋu ci nyam jɛ lar ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ dee kuɛn. Nyam mɔni ci thuɔ̱k lat. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ŋu la yɛn thuɔ̱k lo̱k. Take the truth. Take the example mi cɛ nöŋ yɛ. Use it. Nyɛri nuɔ̱ɔ̱rä ti ŋuan, nyɛri nuɔ̱ɔ̱rä ŋuan, nyɛri nuɔ̱ɔ̱rä ti ca kuɛn ja̱a̱ŋ. Kä nyɛri ja̱a̱ŋ ti ca kuɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ ruac kɔn ruac na. Dak nyɛn nyɛ jäŋ ma rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi ca kuɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Dak. Ŋuan ni yɛn nyɛri nuɔ̱ɔ̱rä kä nyi kä rɛy ja̱a̱ŋ. Mi ci nyɛri nuɔ̱ɔ̱rä jɛ dupɛ ruac rɛy ja̱a̱ŋ ma. You don't know Dinka. Ti yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ ba ku di ja̱a̱ŋ. Ka̱ŋ kun bäkɛ bä rom kɛ ja̱a̱ŋ kä wec mɛ. Rol ka wa̱i̱ni kän kɛ pi̱th rɛydiɛn. Kän kɛ cieŋ rɛydiɛn. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl ŋa̱c ja̱a̱ŋ gua̱a̱mɛn kä Australia cien ciöt bi kul la. Cien cɛ cieŋ rɛy ja̱a̱ŋ kɛ pay ben kä Africa. You exactly know. Ni ɣöö ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱a̱ni. Tha̱a̱ŋ kun kän kɛ cieŋ kɛɛl. Tha̱a̱ŋ kun bäkɛ rol kui̱ jɛ rol buny. Kɛ ran dɔ̱ŋ kɛ ran mi cieŋ kɛɛl wä ja̱a̱ŋ a gɔaa. Ka liŋ ni yɔ̱ny yɔ̱ny na. Ŋäc kɔn ni nyɛ kuɔr kä duŋ 2013 ni tuɔɔk. Kä kän duŋ ko̱ri dit pay tɛri na kä 2013 ku ben ni tɛri kän ni tuɔɔk. Cɛ ja̱ŋ kɔc lo̱k. Ja̱ŋ cɛ kɔc lo̱k kɛ duŋ kä ɣöö i̱ ɛ ja̱ŋ. Wut jiäŋ ni mɔ cɔal a tɛm. Kä Edmonton, Alberta mɛ. Lan ŋuɔ̱n mɔ kɛ lɔŋ, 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 lɔŋ. Lan gua̱a̱ dan ŋuɔ̱n ni kɔr yaŋ an ɛ party. Ni wä rom kä party ni ti la lat kɛ. Baŋ jiök nyimaari nya com col baŋ jiök ni nyɛ kuɔl. A tem nɔ jɛ lɔŋ kä rɛ nɛ. Ɛ single nɔ ɛ daat, single daat ci ciek ɛ daat mi tekɛ ni kɛ gaat ɛ wut mi cäran. Kɛ ta̱a̱ dan kɔn mɔni la kɔn ŋɔa naŋ a mäth a naŋ ni ɛ niɛr mi cɛ ni malɛ. Ni la bɛn a imɔ ŋa cir ni la duec duel mi piny jɛ ni nyi kur bɛ mi kul nɔm ni walɛ. Ya o naŋ ni jɛ kɛ niak. Kɛ ŋic. La ɣöö mëë tek dee thiek ɛn ta̱a̱ kɛ jɛ. Cɛn ɛ jiök ɛ nhɔk ji̱, cɛn ɛ jiök ɛ lo̱k ji̱, cɛn ɛ jiök tɛɛdi kä la wur ɛ kɔr la guiy ŋäni mi yɛ wur mi wur ɛ kɔr nyal. Kä ŋur ɛ ka̱r ɛn la la̱r thuɔ̱k. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee nɔmɔ. Mëë cä ŋa̱c cä ku dee thiek ɛn ta̱a̱ kɛ jɛ. Bä ku la thuɔ̱k because that was taking a time, a long time. Cä wur cɔl a tem cä jiök inɛnɛ cä lat yɛ cakɔ rom kua pa̱a̱n mi thi̱n jɛn ɛ nyuur ruac kɛ jɛ. Cä jiök ji̱n ja̱ŋ mɛ. Cä jiök la buri dɔ̱ŋ mi lo̱ŋ ɛ ɣöö ŋän ja̱ŋ la ka̱n mɛ lo̱c. Cä ku la thuɔ̱k cä jiök ɣän bɛ la thuɔ̱k wal. Ŋän ɛ cä jiök gɔr. Cä jiök kä ŋän mi lo̱k ɛ ji̱ jɛ lo̱k ɛ ni ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Dak ɛlɔ̱ŋ kä kɔn nɛ cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. You be frank to someone. You tell someone the real. Cɛ jiök ji̱n wun mɛ gɔaa. Dak mi kiöt cɛ jiök puɔ̱ny mi nɔmɔ. Thil cia ci ciek dee lo̱k kɛ wä jiäk. Ci puɔ̱ny mɛ gɔaa ji̱n kiöt ga̱a̱y. Cia ni bä ji̱n gat mi kɔc kɔc. Ɔ can rɔ ŋa̱c ɛ la kɔn rum. Rɛy nyin Sudanese. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee ma lar ti ji̱ lo̱k ti ci cɛ jiök ni mi lo̱k kä ji̱ rɔ lo̱k ni wä ji̱n ja̱ŋ. Wur mɔ ciö muɔn yɛ ko̱o̱t. Cä ŋäc cä la̱r lo̱k ji̱ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Kɛnɛ pay da̱k kɔn ɔ ben kueth, I'm single, I'm party. Yi lä kän yɛn nɛn. Cä nɛ nyam mi ci ŋa̱t i̱. Mi ci lottery win. Yi la, I was like having a good time. So, Cä jiök ŋän min lo̱k ji̱ jɛ i̱ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Cä ŋuɔ̱k yɛ tɛny. Cä jiök in lo̱k ji̱ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Thil mi dɔ̱ŋ mi lo̱k kä ji̱. Banɛ lo̱k ja̱ŋ. Wut mɔ mɛn te mi ruac kɔn ka̱n waŋni nyɔk nen. Cuɛ pa̱a̱ti ni nɔmɔ. Te pa̱a̱ti mi kalam te thi̱n la ni rom thi̱n diaal bi na wä ŋa̱r thi̱n nɔ that. Mi la lat kɛ very weekend. Kän rɔ nyɔk wä thi̱n. Kɛ lot ni la wä cɛ wä ni yieen kɛ puc nɔ ŋa. Ai, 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 mi cɛ ŋä ni ai, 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 ai. Thil mɛ yɔr ŋä mɛ bɛ. So ka̱n nyɔk kɛ nen mɛ wal cuɛ pa̱a̱ti ni mɛ cuɛ pa̱a̱t. Cuɛ ŋä jiök ŋä nä. Cuɛ ŋä jiök luk ŋä kɛ ɣän ja̱ŋ. Cä jiök ya thil mi dɔ̱ŋ mi lo̱k kä ji̱. Mi dee kumɛ ja̱ lo̱k kä ji̱ lo̱k kä nɔ ji̱n ja̱ŋ. Mɛ kuäär naŋ ɛ time mɛ cä na ŋuk kä ji̱ mɔ ɛ ɣöö nhɔk ɛ nyin ku. You're a good guy. Thil mi lo̱k kä ji̱. But kɛ ɣöö ji̱n Dinka. That's the reason why I just can't date you. Ya, mɛn te ka̱n nyɔn nen. Cuɛ riaw kä cuɛ kä päl ɛmɛ pa̱a̱t ni. Kɛ ɣöö cɛ go̱r bɛ ŋä lɛn bä guic thi̱n. So kä that time ka̱n 2013 ka̱n ni tuɔɔk. Lo̱kä ni ja̱a̱ŋ ni wän ni rɛy tekädä ni wän. Kɛ ɣöö ŋa̱c ciɛŋ la wa ciɛŋ nyierä nuäärɛ kɛn. Kɛ ɣöö cä pi̱th rɛydiɛn ka̱n ja̱a̱ŋ cä ti la̱rkɛ kä nyierä nuäärä kɛn nyierä Equatoria ni cä kɛ nɛn. Gua̱a̱ la ɣöö mi ca ŋa̱c cɛ tekɛ gaat da̱ŋ rɛw, cɛ tekɛ gaat da̱ŋ ŋuan, cɛ tekɛ gaat da̱ŋ dhieec ba gaat kual tetdɛ. Nyir Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ca gaat ca kä naŋ kä ni kɛl. Nyir Equatoria ni ŋuan gua̱a̱ kual ɣöö tɛ gua̱a̱ yɔ thi̱n wi̱ny jɔk mi bä ruɔ̱n yɛn ni da̱ŋ ŋuan ɛ kɔn gua̱a̱. And I remember that. Ci time mi dee mi pär wee that time. La nɛn kɛ la kual kɛ gaat kɛl ba nyir Equatoria ba gaat yɛn kual raan kun ɛ rot ka̱m rieth thi̱n ŋuan ɛ kɔn yaŋ ni kɛ rɛy kui̱ Equatoria mɔ. But cä kɛ nɛn kä thil mi cä mɛ pär wee rɛydiɛn. Cuɔ ciaŋ ja̱a̱n cuɔ tit. Dee nya nyier Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ci wä. Raan rɔ rɔ kual cɛ luny jɔk baŋ thil gat. Te ya naŋ kä bar kɛ gat. La bɛ bi joŋ na ŋän wa luäŋ ni rɔɔdä. La ŋän kual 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 rɔ ni ɣöö derɛ gal kual kɛ jɛ kɛ that is too hard. Thil gat mi dee luäŋ kual kɛ jɛ kɛ bä rɔ kual kärɔ. Mi yɛ tekɛ ja̱ŋ mi dɔ̱ŋ mi lɔŋ ni kɛ mi ciɛ go̱r bɛ li̱w kä cɛ ŋa̱c ba ni dɔ̱ŋ bi luäk kɛ wä bä rɔ kual rɔ ni. Jɛ tekɛ nyier Nuɔ̱ɔ̱rä. Ni wal. Ci mɔ tɛmɛ. Back in 92 ni, back in 90 whatever, 5 ni, 6 ni, back in those days. You know, back in those days, ni kui̱ Equatorian. La ka nɛɛni, how di nyier Nuɔ̱ɔ̱rä went through. A jɛn jiök ni wur jäŋ ɛn mɔ, ɛn cɛn go̱o̱r kä lo̱k ji̱ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Cɛn ja̱ŋ gɔ̱r. Ɛmɛ cä nɛn ci 2013 kɛn ni tuɔɔk ka na ni kɛn ci ɣöö caŋ ɛ ŋu mɛ nɛn. But ŋa̱c ciaŋ ja̱a̱n in general ɛ wän. Kɛ ciaŋ la wa ciaŋ ni nyir Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ nyir suŋ duel ɛ kɛn kä 64 tribe of South Sudan. So mi tëë kɛn guanan, that's why la kɛn a nhɔk ba nyir Nuɔ̱ɔ̱ri kuɛn because ja̱ŋ cɛ lar go̱r ɛ lɔc Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱ri go̱r kɛn. Ɛ jɛn kui̱ la yɛn kɛ la nɛn mi a nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri naŋ mi yɛ te wec mi ca naŋ ni kä Bahr el Ghazal back in the days. La kɛ naŋ kä Bahr el Ghazal mi ca kulɛ naŋ kä Bahr el Ghazal. Ba ci wä näk nyir Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan ci li̱w Bahr el Ghazal, guys. Ba kɛ naŋ kä Bahr el Ghazal nyir ti cɛ jur ti ca kuɛn. Nyir Equatoria ni ca kuɛn ja̱a̱ŋ kä ci dɔŋ dho̱ri kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn kɛ nyir ti ca kuɛn Dinka Bor. Kɛ nyir ya kuɛn Dinka Bor. Kɛ kɛn in dee cɛ kɛ duɔth in thum duel ɔ kɛn yɛ kɛn in yɔl blade yɔl Bahr el Ghazal kɛ dangerous. Ba kɛ naŋ kɛn kɛ go̱r kɛn lɔc Nuɔ̱ɔ̱ri mi ba wä dap kɛ nyir Nuɔ̱ɔ̱ri ba nyir Nuɔ̱ɔ̱ri wä dap gaat kɛn ba yɛ pɛl wanɛ dhɔra wanɛ jäl wanɛ ŋu ba wä näk nyir Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan cikɛ li̱w cikɛ wä li̱w kä Bahr el Ghazal. Mi ci raar ɔ kulɛ wä luäŋ kɛ wä mi tɛɛk ɛ wee mi cɛ rɔ luäŋ ɛ cɛ rɔ kual yɛ luny jɔk bɛ luny jɔk kä ruaadɛ nyir Nuɔ̱ɔ̱ri mi cu ben jɔk mi nyɛ bä tiɛw. Cuɛ ben jɔk kɛ waŋ kɛl. Ca waŋdɛ wä ka̱m raar kä Bahr el Ghazal. Ca waŋdɛ wä lo̱r raar kä Bahr el Ghazal. Mɛ cä wur jäŋ jɔ̱ cä ni go̱r kä lo̱k ni ji̱ ɣöö ji̱n jäŋ. Kan nyɔn ni wur män wal. Cuɛ rɔɔd ŋɔ. Mi kɔn wä kä thuɔ̱k kɔn nyɛr Nuɔ̱ɔ̱rä yɛ nyɛr Nuɔ̱ɔ̱rä in jɛ. Wuni ŋi̱eec rɔɔdun kɛ tiɛɛl. Ta̱a̱ nan la nɛn yɔny yɔnydun kɛ ja̱a̱ŋ. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ jɛ thia̱a̱ŋ bi cɔal wut. Nɛn ni kun rɛm ta̱a̱ rɛy kawa̱ny cɛn da̱ lar i̱ ta̱a̱ rɛy kawa̱ny ni kɛ ɣöö i̱ thil wec Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ thil wun cɛn da̱ lar. Cɛ mɛ ka̱n mɛ lar bä. Kɛ ŋa̱c jɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri ja̱thin. Cäŋ yɛ lar yɛ ŋuɔ̱ɔ̱rɛ kuɛn ŋuɔ̱ɔ̱rɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dee ŋuɔ̱ɔ̱r kuɛn ŋuɔ̱ɔ̱r community. Kɛ mi cɔal wut ja̱thin ca luɔ̱ŋ. Nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri dee ni go̱o̱ri wä bikɛ rɔ̱diɛn ŋi̱i̱c kɛ tiɛɛl. Especially at this moment. Mi canɛ ku jiäk kɛ ja̱ŋ canɛ ku wee kɔr. Kä ŋuɔ̱t ɛ tëë ni kɛ nyier Nuɔ̱ɔ̱r ɛ puc la jiɛn ni rɛy Nuɔ̱ɔ̱r community di̱i̱t mɛ ba kɔ kuɛn ja̱ŋ. Ɛ duer mi di̱i̱t nyam nan thil mi jiɛm cɛ la, that's the reality. Ɛ lɛ ŋu go̱o̱r nyier Nuɔ̱ɔ̱r jɛ kä ja̱ŋ. Kä ja̱ŋ canɛ rɔ ku lo̱k kɛn ni kɛ lo̱k thok ci ku canɛ ku wee thuk ci ku wee ŋuɔth ni relationship kä kɔn. Ɛŋu mi dɔ̱ŋ lɛl ŋu jɔ̱ɔ̱n lɛl ŋu ɛn run tëë wal. Ɛn cɛn bä kɛ ɣöö bä raan mi dɔ̱ŋ mi ci wä kɛ ja̱ŋ bä ja̱c. Cɛn ja̱c ni ji̱ yɔl ji̱n nyimaar ma. Bä nyimaar ma kän wän police. Ŋa̱c jɛ wä nɛnɛ, nhök, sometimes people fall in love, but cɛ kulɛ di̱t lɔŋ dunan kɔn nyier Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä wä wän na kɛ wä kä ja̱ŋ cɛ la too much. Wän na kɛ wä kä ja̱ŋ mɛ ci nyier Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ lɛk in ja̱ŋ ɔ. Mɛ ci nyier Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ lɛk in ja̱ŋ ɔ mi wä ka̱n waŋ nɛnɛ ka̱m raar kiɛ ŋu kua̱cɛ. La pek ɛ gui̱cu kɛ ŋäcni mɛ ŋäc ja̱ŋ mɛ nyier Nuɔ̱ɔ̱rä jɛ mi ca ci wä kɛ ja̱ŋ kä lɛk in ja̱ŋ la ga̱a̱cä. Because you don't know Dinka. Liak ikɛ because you don't know them. Kɛn wun Nuɔ̱ɔ̱r yi jiäk ti ji̱n ci jiäk tɔ̱ mɔ wi̱i̱ liak ni ja̱ŋ kä mɔ nyimandan. Dee ŋuɛn kɛn kä guɛydä. Dee ŋuɛn kɛn kä guɛydä. Ɛn ni nɛnɛ kɔn. Nyamdan cɛ na kuɛth ɛlɔŋ. Kä ciɛ kueth. That's the reality. Ci thuɔ̱k cɛ lat. Ɛn ni nyier Nuɔ̱ɔ̱rɛ ŋi̱c rɔɔdun kɛ tiɛɛl. Ŋi̱c rɔɔdun kɛ tiɛɛl. Am wä kɛ ja̱ŋ wee ram wä kɛ juɔr mi dɔ̱diɛn. Let me be honest here. Cɛn ja̱c ni nhök du kä wä ci fall in love, you fall in love, but that's fine. But you shouldn't do that at the first place. You shouldn't do that at the first place. You shouldn't do that at the first place. Ci mɛ yɛ ja̱ŋ look, because I couldn't even do that at the first place. I couldn't even start it at the first place. Why should I start at the first place when I know between me and Dinka? Why should I start it at the first place? Cɛ ja̱ŋ look because I couldn't even start. Mi ci thil Nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ jek mi wä nɛ kɛl dee wä kɔn jur kɔkiɛn ci mɛ ca lat. Cɛ ja̱ŋ lo̱k. Nuɔ̱ɔ̱r mi cɔal wun Nuɔ̱ɔ̱r ca luaŋ thil ja̱ŋ cikɛ na cikɛ wun Nuɔ̱ɔ̱r liŋ kɛ ŋuan. Thil wun Nuɔ̱ɔ̱r mi dak mi män na ni rɔ ba kä ciɛr wun kä dee kä ni ciɛr bɔ. Mi cikɛ dak alɔŋ, but I think kɛn kɛ dak kä ciɛr rɔ ji̱ ni wut ɛ kɛl mi jɛ kɛ rɔ. Mi kual lo̱ŋ ni nyin kä wa. Ɛ cu ya lar in ɔ wun America cikɛ jiääk i̱ jɛn wä kɛ nɛy ni kä Africa ca ŋä guɔk thi̱n mëëda. I don't think i̱ kɛn diaal dee jiääk. But mi cɛn wun kɔn dhɔl i̱ kɛ wä kan ɔ in wä wun tɔ community dɔ̱ŋ kɛn bi wä gɔw tɔ. You lying. Mi ɛ South Sudan i̱ yɔ. Mi wuni ja̱a̱n mäth kɛ kɔam tu. Wuni ja̱a̱n tu go̱o̱r kɛn män tu. Bär moc män a rɔ bär moc män a diɔ̱k ŋuɔ̱t ɛ the same. But kɛ kɛ da̱ŋ tu. So thilɛ mi gɔaa mi tek kɛ kɛ. Thilɛ mi gɔaa mi tek kɛ kɛ. Ɛhɛn ni di ɣä. Ɛhɛn ni yɛn nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä from now on, huh? Because I'm getting sick and tired of this. From now on. Panɛ liɛk liɛk wuni ja̱a̱n in your life. I don't give a fuck ti kɛ gaat kɛ ja̱ŋ ti kɛ ji̱ gaat kɛ ja̱ŋ. Panɛ liɛk wuni ja̱a̱n. Ja̱ŋ guɛy nyier ja̱a̱n ti kuɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä you guys. Mɛrɛ kɛ kuɛn kɛ kui̱ kɛ lɔŋ. Nyier ja̱a̱n ti kuɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ kɛ lɔŋ. Nyier ja̱a̱n ti kuɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ kɛ lɔŋ. Bä repeat. Ŋuan ni nyier Nuɔ̱ɔ̱rä ti kuɛn kɛ ɛ ja̱a̱n. Why? Kɛ thil tilä mi tekɛ nyier Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ thil tilä mi tekɛ nyier Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ thil tilä mi tekɛ nyier Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɔr na moc kä cɔr na kuk ti jök. Ŋi̱c rɔ̱dun kɛ tiɛɛl. From now on ŋi̱c rɔ̱dun kɛ tiɛɛl. Nyamadan ɛn a ci bi kɛc. Ɛ cɛ ŋä ja̱c. Ɛ nhɔk rɔ. Okay, mani nya riɔm a cɛ ŋä ya kuɛn ja̱. Ɛ was a big mistake. Kan mi riɛthin. Kan mi riɛthin wän, but it's a mistake for her. Cien go̱r bɛ love de bɛ judge. Ci fall in love, but guys, thilɛ love kä ja̱ŋ. Ja̱ŋ la nuaŋ nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ ɣöö i̱ ɣöö cɛ fall in love kɛ nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Tëëkɛ mi go̱o̱rɛ. Ja̱ŋ ca lat kɛ ni kä gua̱n gua̱n dɔɔni kɔn. A kɛn nyier Nuɔ̱ɔ̱rä anaŋ kɛ ɣöö ba kɛ wä dap gaat. Ti buɔ̱m buɔ̱m ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ku yɛn mi naŋ kɛn yɛ ciɛ ɣöö i̱ tëëkɛ nhök mi la nhɔk kɛn nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Ja̱ŋ kɛn Nuɔ̱ɔ̱r cikɛ rɔ nhɔk ni wal. Cikɛ rɔ pay bi lo̱k. Go̱r kɛn kuay Nuɔ̱ɔ̱ri mi kɛn yɛn kɔn ŋa̱c i̱ wa kuay Nuɔ̱ɔ̱ri naŋ ni kuɛn ni kɛ. Kɛn nyier Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ lɔc Nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ no̱o̱ŋ rɔ. Kä kɛn ni thuɔ̱k naŋ kɛn ni kɛ ɣöö mi cikɛ nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri naŋ ɛ cɛ gaat dap. Gaat wa kä cieŋ kɛ ciaaŋdiɛn ba kä dap, ba dap, ba lo̱ckiɛn ba kä guer, ba kä ŋi̱eec kɛ ciaŋ mi te thi̱n. Ɛ ba ja̱ŋ mi ber kɛ lier bɛ cie man dɔɔn ni cie man ni man bɛ kä kuc. Ba ŋi̱i̱c ni kɛ thok ja̱a̱n lot kɛn ila wa gat ŋi̱i̱c ɛ gɔaa kɛ wec mi ben kui̱c mi ben guic ila mi thil luɔt. Mi kɛn yɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Ba kɛn ɛ lot ni jɛ Jubɛ ni mɔ. Ca gaat ti ŋuan ca kä kual, ca kä kual kä Bar Kadhal thi̱n. Jubɛ puɔ̱nynɛ ba ŋu. Ti a dak nyɛr Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn nyɛr Equatoria. Ba wä kuäl ba ja̱l kärɔa ni cäŋ ca ŋa̱c ɛ ɣöö lɔcdɛ ca ni juɔr, ca ni jaŋ jaŋ. Ɛ cɛ thil mi, ɛ thil lɔc Nuɔ̱ɔ̱ri mi tɔn mi puɔ̱nydɛ. Jɛn ba kulɔ kɔn. Ja̱ŋ cikɛ nɛ kɔn, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ kɔn nyɛr Nuɔ̱ɔ̱ri. Please start learning kɛ tiɛɛl, ŋäcɛ rɔ̱dun kɛ tiɛɛl. Especially when we come to Dinka. When we come to Dinka and Nuer, ŋäcɛ rɔ̱dun kɛ tiɛɛl. Kamdan kɛ ja̱ŋ. La yɛ lar kɛ kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ mal ca lat walɛ, kä ca lat pa̱a̱r, kä ca lat kɛ 2013, kä ca lat kɛ ko̱r. Lat jɛ ni wal ni kä gua̱ndɔɔŋni kɔn kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ mal. Ɛ mi ti thi̱n wal. Mi te kɔn, mi te rɛydan kɛ ja̱ŋ ni wän. Kɛ ja̱ŋ lo̱k Nuɔ̱ɔ̱ri. History ni ti ku kɔn, history ni ta piny ta ken yɛn kɛ liŋ ni. Bum kɛn ɛlɔ̱ŋ, mi ruac kɔn. Kɛ ɣöö lar kɛn, how many times te mɛ kä video ni an nɛn kä Facebook lar kɛn nɛ. Ɛ kɔn ja̱ŋ ɛ kɛn kɔn la original South Sudan. Like, dee lar nɛ te mal wi̱diɛ. Mun mi ca na dap thi̱n, ca ni diaal dap thi̱n. Ti puɔm Equatoria ni ca kä dap thi̱n. Kui̱ raan ni jɛ ɣöö ba ni kɛ gölä. Ŋäc raan ni jɛ ɣöö ni kä gua̱ndɔɔŋni kä jɛn South Sudan. Kä ja̱a̱ŋ ɛn te mi la kɛn a lar kä South Sudan yɛ wecdiɛn ni kɛn kɛ la original thi̱n. Ja̱a̱ŋ ɛ te la kɛn a lar kɛ la original kä South Sudan. Dee mɛ päl ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ päl jɛn, dee mɛ päl Equatoria ni ciɛ päl jɛn. Ɛ te mɛ mɛ ruac kɔn ɛ at this moment. Mi canɛ ku tiɛk kɛ ja̱a̱ŋ, canɛ ku wä kɔr. Ciɛ mi dee lat bä la. Tëëkɛ nyɛ jäŋ mi wa. Ɛ nyɛ jäŋ ɛnu mɛ wa ci na näk, tëëkɛ history mi cä liŋ ɛn ɛ mäth. Kua̱r kui̱ mɛ nyɛ jäŋ ɛnu mɛ a kuɛn Nuɔ̱ɔ̱r ŋu cɛ lɛl ɛn ɛ. Oh, wut jäŋ cɛ gan nyiman näk. Gan nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. You guys. Cɛ kɛ näk. Kɛ jɛn ko̱r ɛ ci tuɔɔk. Ɛni yɛn nyir Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ni ani ɛn te na cap cap ba la ni ɛ thɔŋ yɛ kɔn kɛl ni South Sudan, kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä, kɔn Ja̱a̱ŋ. Na kɛl la na kuën ni wal, na kuën ni mɛ wal, na kɛ gua̱n dɔɔŋ ni kɔn ni mɛ kuën naath. What are you talking about? Wanɛ kä reality. Wanɛ kä thuɔ̱k. Palɛ wä la dɔ̱ny yɛn baŋ. Cɛ lɔcdun yär kɛ Ja̱a̱ŋ. Dee ri ŋuɛn ɔ dee yɛn kɔn wun ɔŋ jur kɔ̱kiɛn dee kä naŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö thilɛ gat jäŋ mi la naŋ kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Gat ja̱a̱n ti naŋ kɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä thilɛ kɛ. Mi wiaa wä South Sudan wiaa go̱o̱r gat nyɛn gat ca dap nyɛn Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ma rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Gat ya dap nyɛn Nuɔ̱ɔ̱rä ka rɛy ja̱a̱ni. I'm not lying. South Sudan man cɛ jal thin lɔŋ. Ŋa̱cɛ what going, what ci Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn Equatoria ni go on kä South Sudan. Ci mɔ now te kɔn thin ɛmɛ, it was just with it. They been in it for a long time. Mi te thin wat. Yɛn nyɛr Nuɔ̱ɔ̱ri pua̱nykun. Kuɛ start to value your own. Mi ci ŋak jiɛ wer kä ŋak. Mi ci idäk alɔŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kä ci tɛm mi juɔ̱r mi dɔ̱ŋ ci wä nhɔk gɔr lɛn lɛ wä thi̱n. Please, cɔr wä ja̱a̱ŋ. Cɔr wä kä ja̱a̱ŋ kä kɛ ba wee. Kä ca gɔr nhɔk kä ca ŋɛn ɛ ti na bol bol mi nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛ caŋ ja̱a̱ŋ ɔ. Mi ci nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛ mɔ caŋ kɛn ja̱a̱ŋ ɔ. La pek ni guic diɛn ni nya̱a̱. Mi ci nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛ caŋ ja̱a̱ŋ ɔ. Cakɔ dä, ɛn ɛ gat, ɛn ɛ ŋa. You don't even know what's going on in there, inside that ja̱a̱ŋ. Ken yɛn ɛmɛ liŋ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri la wa ja̱a̱ŋ ɛn ɛ ca bo̱o̱r ɛ lak. Hey, hey, ɛ ɣöö tini ɛ gat, ɛ gat, ɛ ben gatdä. Ɛ yɔw, ɛ tini ɛ gat thinɛ. Ɛ yɔw. Ni nyɛ Nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ te dɛm, dɛm, dɛm kɔr jäŋ mɔ. La pek ni guic ɛ bi wä ŋä käc raar ni. Kɛ puɔ̱n ɛn nyada. Cä ja̱ŋ jiɔ cä ni go̱o̱r kɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Ya, ja̱ŋ cä jiɔ cä ni go̱o̱r kɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Why not? Cä lo̱k, cä jiök cä ni go̱o̱r kɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Straight up. I told him straight up. That was back in, nɔmɔ, that was 12 years ago. Kä nyin kɔn ni gul cɛ rɔɔk kɛ ja̱ŋ bat kɛ ŋa̱c ja̱ŋ ni wal iŋu la kɛn a lät kɛ nyin nuɔr mɔ. Cua ja̱ŋ jiök straight up. Cɛ ni go̱r kɛ ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Why not? Bɛ ŋä lɛ di. Ja̱ŋ mɔ yɛ ɣöth mɛn walɛ kan nyɔ nen. You know, kä mɛ dan ni la cok ni rɔ ni ciaŋ kɛ kä ci ap muɔn muɔn dɛ. She think that I'm just a simple woman. Mɛ daŋ de just like that ja̱ŋ. A tin jɛn ni mur rɔ kä piny yɛ wun mɛ gɔaa kɔ jɛn ta̱t yɛn la kɛn a pɛl nyɛr nuɔrɛ. I̱ gɔw ni kɛn kä wun nuɔrɛ ci kɛ puɔ̱c. Lɛŋ gɔw kɛ gɔl mɔ. Kɛ kɛn a däŋ ni South Sudan kɛ tiɛɛl. Kɛn a mi̱eth dit kɛ da̱r. Ŋu wa go̱r ni ja̱ŋ mi gua̱n mi̱eth ɔ. Ni a wur jäŋ a di ja cɔw. Kuɛ ilɔ, kuɛ ilɔ cam yɔk a wär kulɛ wee. Ya cam a kuci. Kä wi̱i̱ thin a ŋa̱c. Nɛ di ji̱ mi̱eth. Wun wärä derɛ but, derɛ but tɛn a cɛ ciek a thiec yɛ kɛ kuɔn. Ci wun wär, wun wär i̱ luɔc jɛn a di̱t kɛ kuan. Derɛ but bä mi kän ciek thal bä. Derɛ puɔ̱c wä thiec ciek i̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ tɛk kuän. Di̱t wä dhɔr jäŋä mi ci. Di̱t cɛ dhɔr jäŋä mi ci ɛ thär kä. Ɛ bɛ ria̱ŋ ɛ bɛ lac. Di̱t wä nikä. Kä wun wä la puɔ̱c wä thiec kuän. Thilɛ mi yɛn wär wi̱i̱ muɔ̱n. Ko a tekɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa. Ci kɛn ŋɔak a moc kɛ da̱r. Nhök mi̱eth kɛn da̱r kɛ cueer mi di̱i̱t mi tëë ja̱a̱ŋ thilɛ jɛ kɛ nuäri. Ya thilɛ jɛ nuäri nhök mi̱eth danɛ. Ɛn ni nɛnɛ ɔ. Yɛn nyɛ nuäri from now on. Nyɛ nuäri mi wä ŋot kä wä kä ja̱a̱ŋ. Ɛ rɛy kä nɛmɛ. Ni ɛ rɛy kä nɛmɛ mi kuan te thin tɛk kä bɛ tɛk kɛ nyɛ nuɔri ma wä ma niw ma ci wä kä ja̱a̱ŋ ni from 2013. Ɛ bäk cɔɔr. You are the bitch. You are a bitch. Ci nuɔri betrayed. You are a betrayer. From 2013 ɛ kuat tëë kɔn päl. Gua̱a̱th ɛŋu na kɛ nɛm nɛm kɛ ja̱a̱ŋ. From after mi canɛ rɔ näk kɛ ja̱a̱ŋ ɛ. From 2013 ma wal ŋuɔt kɔn näk kɔn rɔ ja̱a̱ŋ. Kä ji̱n nyɛn wärä ma ji̱n kä kɔn right now. Ci wä kɛ ja̱a̱ŋ ci kɛ da̱a̱m ni gaat kiɛ ŋuɔt lom kɛ piny. Ala wakä wa ji̱ ŋɔth ja̱a̱ŋ. You are a bitch. Gaat mi ca kä dap, ca kä dap. Gaat mi ca kä dap, ca kä dap rɛy nuɔrɛ. Wun nuɔrɛ cikɛ dap, cikɛ dap. Mi ca gaat dap, cikɛ dap. Cikɛ dap. Ja̱a̱ŋ liŋ kɛ nuɔrɛ kɛ dap gaat. Ca gaat dap kä nuɔrɛ community. Ma te kɔn ruac kɔn nuɔrɛ ci kɔn dap wut kɛn ciek mi nuɔrɛ. Kɔn group mɛ mi ci nuɔrɛ kulɛ bi lo̱k ɛ tɛɛr. Gaat diaal ya dap ti mɛ kɔn dap kɔn ŋa ci kɔn dap ci kɔn dap nuɔr. La kɔn mi ji̱n nyam ma wur kɔr jan na at this moment I don't care what bo la rio. I really don't care. I'm gonna speak out. Mi ji̱n nyam ma wur kɔr jan na at this moment from 2013. Ɛ wä kä kunɛ ikɛ lo̱k a ja̱a̱ŋ mɛ dan kän 2013 ɛ tuɔɔk. Kɛ you can imagine after 2013 kɛ ji̱n nyam ma lom kɛ ja̱a̱ŋ mi. Ya, ti kɛ big problem. Ti kɛ big problem. Ya, ji̱n nyamɔ ti kɛ big problem. Ya, dee ŋuɛn ɔ di wä gor kɛ jur kɔkiɛn nyimandan mi cɛ thil nuɔr mi ci lɔ jek. Di lɔ wä gor kɛ jur kɔkiɛn kɛ wi̱c muɔ̱n ŋuan wä. Dee ji̱ wä kuɛn bä di jɔr mɔ di wä no̱o̱ŋ di no̱o̱ŋ di wä cie muɔrä. Dee di cie muɔrä bä lät ikä cie ɣän jɛ kur mɛ jɛ ŋuɔk rɛy ka wa̱i̱ ni tɛ. Mɛ jɛ ja̱ŋ lo̱k. Cä wä cä rɔ muc cuɔr bä bä. Cuɔr bä mɔ te cɛ nööŋ dhɔra. Lär ni kä, lär ni dhɔra kɛ, lär ni ciëna kɛ, bä naŋ ni kä bɛ tiw. Wä lär ni bɛ tiw wä kɛ tuk. Thilɛ ja̱ŋ wä lär kä. Bɛ lär nuɔrä kɛ thilɛ South Sudanese ti wee bap kɛ tak. Ŋäcɛ nuɔrä. Ai, wä wä nuɔrä nɛ. Mi tëëkɛ nuɔr mi gɔl wä bɛ lär kä. La wä nuɔr. Thilɛ ja̱ŋ. Thilɛ mi yɔn ja̱ŋ. Ɛn ni ji̱n yɛn from 2013 gua̱n tɔ. Kä ŋot yɛn kɔn ja̱ŋ ni bia kɛ yɔ yɛn ŋuan ja̱ŋ ni. Bia ŋa bana tɛk. Kɛ yɛn yɛn wä ri kui̱ tiɛl mi te yɛ mɔ. Kui̱ yɛn ŋɔa. Ɛn ni ŋi̱ec rɔ̱dun kɛ tiɛl. Jɛn message dee walɛ ŋi̱i̱c rɔ̱ kɛ tiɛɛt nyam lan thilɛ mi jiee mi cɛ lar mi dee wee yɔɔy kɛ jɛ. Ɛŋu kɔn ɛ wee rɛ ja̱a̱n mɔ. Kä ja̱a̱n mi yɛn ɛ can gɔw ci kɔn gɔw kɛ tin kam dan thilɛ ma lec. Riet ɛmɔ la lar yɛn ɛ wal ca pay la di kam dan kɛ ja̱a̱n thilɛ ma lec. Ci dee la ni lia̱a̱ di̱t mi kukɛ na näk kɛ jɛ ɛn ta̱a̱ kä tëë nyɛl nuɔ̱t ŋot. Tuɔ̱k kɛ ja̱a̱n kɛn. Tuɔ̱k kɛ ni ja̱a̱n ɛ la kuth. Gat. Nya dap. Gat dap. Gat ni ja̱a̱n. Nya gat kɛ ja̱ŋ. Ci ŋuɛ̈r amut. Ŋuɛ̈r ni wee. Ti ba wä naŋ na wä del ca lat. Let me wash out. So ɛ jɛn guamɔ mi dee pethin ɛn go̱o̱r nɔ nɛnɛ. Nɛmɛ ben ran nɔ nyɛ jiäŋ. Thilɛ ram mi bi ɛ lar cɛ mi jiɛ lar. Cuɔrɛ thuɔ̱k cuɔrɛ jɛ bi theŋdɛ bi lo̱k. Yɛn wärä. Thuɔ̱k cuɔrɛ theŋdɛ bi lo̱k. Thilɛ mi jiɛ mi cɛ lar yɛn män ja̱a̱n mi dee lar yɛ. Rɛl ni rɔɔkä cuɔm ni rɔɔkä nuɔ̱r diaal mɛ tin mɛ generation ma kɛn beni. Bɛ rɔ ŋäc kä ɣöö leave ja̱ŋ alone. Mi cɛ thil nuɔ̱r mi ci jek rɔɔdu rɛl yɛ jäl kɛ jur kɔ̱kiɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋuan ŋuan wuni thi̱n. Bi rɔ lɔ jek juɔr mi dɔ̱diɛn ci ja̱a̱m ci kɛn la important tɔ. Thɔ Sudan mi ca yar kɛn ja̱a̱m kɛ tiɛl ŋu lɛl wä go̱r nyin nuɔ̱r kä ja̱a̱m. Kä ci kɛ na lo̱k kä ci kɛ wee ja̱a̱m kä ci kɛn go̱r. Thil mi dee kɔn kuɛn kuɛn kɛ ja̱a̱m but ci kɛn lo̱k kɛ ja̱a̱m ci kɛn yar. Kɛ ja̱a̱m kɛ ji̱ ti̱i̱lä. Go̱r kɛ nyin nuɔ̱r kɛ ba gat kiɛn mac ci kɛn go̱r nyin nuɔ̱r kɛ nhɔk kɛn kɛ. Ci kɛn nyin nuɔ̱r go̱r kɛ nhɔk kɛn kɛ. I̱ kɛ mäni kɛ ciekdä mi la wa ŋak mɔk cɛ ciekdä nhɔk. No. Go̱r kɛn nyin nuɔ̱r kɛ benefit. Kɛ tɛ benefit mi go̱r kɛn kɛ nyin nuɔ̱r. You guys need to know that wä ŋuath kɛ yɛ kɛn kɛ benefit. Tɔn cuɔp wä ŋuath kɛ ji̱ nhök. No, ɛ benefit. Forget that. Ɛ benefit. Tëë mi la kɛn a go̱o̱ri jɛ. Ɛmɛ ɣän nyir tin ci duut thi̱n wän cikɛ tɛk gaat kɛ jam. I'm okay. It's okay. Cɛ ku thuŋ duut thi̱n. But kɛ ciaŋ a wä nhiam, please watch out. Ci jiäkni wä bi rɔɔdu yɔt kä jam. Nuɔ̱ri mɛ dan ni wal ni wal. Ti nani mär mɛ wi̱i̱ nuɔ̱ri mɛ di̱i̱t mɛ dap ŋa ci dap ci rɔ dap kä rɔɔdɛ nuɔ̱r. Dap jam. Ni ji̱n bi rɔ ŋäc kä rɔ dap ji̱ ŋa̱ni dap ji̱ jam. Ci dap wut nuɔ̱ri kɛn cieŋ nuɔ̱ri. So dap ji̱ wut nuɔ̱ri kɛn cieŋ nuɔ̱ri ni gua̱a̱ dap ji̱ thi̱n wec nuɔ̱ri mi di̱i̱t nani ciɛ dap jam dap nuɔ̱ri nuɔ̱ri dap kärɔ kärɔ dap kɛ yakä cam dap kuoth. Ɛ jam ca bi wä kap nhial i̱ wa ja̱ŋ i̱ wa kɛ thieth ciɛ tɛk mi di̱i̱t mi jäl kɛ kɛ. Thil mi di̱i̱t mi jäl kɛ kɛ mi jäl kɛ gɔlä kɛn wuni ja̱a̱ni ŋäc kɛn wä ba nyier nuɔ̱ri ba wäŋ kɛn wä lɔl. Jɛn ŋäc kɛn kärɔadɛ. Wa kä naŋ kɛ benefit. Ka how many nyin nuɔ̱ri ti ca ba̱ny piny ja̱ŋ kɛ gaat diaal. Ni ruɔ̱ri mɛ te ni thin ɛn dä. Nyin nuɔ̱ri ŋuan ti ca ba̱ny piny ja̱ŋ kɛ gaat diaal. Cɛ nyɛ ja̱ŋ ni diɛn cɛ wä kuɛn bɛ wä ni kä Bahr el Ghazal bɛ wä kuɛn bɛ nyin nuɔ̱ri bɛ ba̱ny gaat. I'm not lying. Te nyir thin wam. Dee kɛn ŋä loc ɛ bi raan lar i̱ a ruac lat mɔ thuɔ̱k tekɛ thin. Kɛ lëŋ wä ciɛ tiɛl yɛn. Ɛn i̱ mä nyin nuɔ̱ri bɛ kɔn nyin nuɔ̱ri ŋi̱i̱c ni rɔ̱ kɛ tiɛl wuni gari. Ŋi̱i̱c ni rɔ̱dan kɛ tiɛl tiɛl ja̱ŋ ja̱ŋ tiɛl jɛ kɛ ja̱ŋ ci kɛn wec ci kɛn yar ci kɛn go̱r banɛ cieŋ gɔaa ci kɛn go̱r banɛ rɔ̱dan kuɛn ci kɛn go̱r banɛ rɔ̱dan nhɔk ci kɛn go̱r banɛ cieŋ la this one country ci kɛn lo̱k. Mi ci kɛn lo̱k ci kɛn la̱th ni tiɛl nhiam la̱th ni tiɛl nhiam kɔn diaal. Tiɛl a wä nhiam. Lo̱k ja̱ŋ kɛ nuäär tɛny lo̱k kɛ wut nuäär ji̱ nhiam mɔn. Lo̱k kɛ juɔ̱r mi dɔ̱diɛn. Lo̱k kɛ juɔ̱r mi dɔ̱diɛn ja̱ŋ bɛ kuäär ŋa̱c jiäkä. Bɛ kuäär ŋa̱c jiäkä. Ciɛ mɛ ja̱ŋ lo̱k jɛ jiɔ wä ji̱n ja̱ŋ kä kɔn ji̱ South Sudan. Yɛ wä kɔn ji̱ South Sudan cɛ jiɔ ji̱n ja̱ŋ. Ɛn go̱o̱r ji̱n ja̱ŋ. Ja̱ŋ ɛ lo̱k kɛ juɔ̱r. Mar aŋu kɔn ja̱a̱ŋ kä ci kɛn a lo̱k bikɛ mar kɛ nuɛrɛ. Aŋu dee ram mi ci mar lo̱k ŋu dee kuɔk mar. Aŋu dee kuɔk mar kä cɛ mar lo̱k ja̱a̱ŋ cikɛ mar lo̱k. Ci kɔn kɛ bi kuɔk mar kä cikɛ mar lo̱k. Cɛ dee kän ci kɔn rɔ kuɛn kä South Sudan nan mi wa i̱ wec mi caŋ kɛ pi̱th ja̱a̱ŋ. Kä nhɔk ŋa̱t yɛr kɛl ŋut dee kɔn kuɛn kuɛn kɔn ji̱ wec kɛl kɛ toriani kɛn nuäri kɛ ja̱a̱ŋ kɔn diaal den rɔ kuɛn jɛn wec dan kɛl. Ku kuɛn na kɛ jur kɔŋ dee la wa ji̱ South Sudan but ci kɛn ɛ lo̱k. Thilɛ mi la riɛk kä ɣöö dee kɔn kuɛn but ci kɛn ɛ lo̱k. Nhaŋ ni ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k. Naŋ ni jɛ. Naŋ ni jɛ nɔmɔ wä ci kɛn lo̱k. Naŋ ni jɛ. Guys, naŋ ni jɛ. Let's take it. Ŋäcnɛ rɔ kɛ tiɛl, tiɛl ni ja̱a̱ŋ. Jiöni jɛ Pakɔp in wut jäŋ cɛ ni gɔr. Ca mu tin cik dap kɛ gan ni wän ci ku thuŋdu thin. At this moment, no more. Mëë ci wut jäŋ gan nyiman näk kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ gua̱ndiɛn ni ɛn wär. Cɛ ŋi̱dan mëë ci ko̱r tuɔɔk. Kɛnɛ kɛnɛ. Mɛn nyɛ kur mɛ nyɛ ben tiɛw mi ca waŋdɛ wä lɔl ja̱ŋ kä Bar Gadhal ya gat kɛ mac cɛ nɛn kɛ waŋdä. You know, general ni kui̱ Jubɛ back in the days. So duŋ jäŋ kɛn Nuäär ciɛ mi pay tuɔɔk. Te mi ca ku rep kɛn ya ku rep ya ku tit kɛ wä ku nak ni Nuäär kɛ nak mɛ. Kulɛ rɔɔn ni nyɛr Nuäär kɛ nhök ja̱a̱ni. Ithɛ dee kulɛ rɔɔn ni kɛn kɛ lo̱k ja̱a̱ni. Ci kulɛ rɔɔn ni kɛn kɛ nhök jäŋä. Kulɛ rɔɔn ni nhök jäŋä lɛ ŋu kä cäŋ. Rɔɔn ni jɛn kɛ wä näk kɛ na dhök ku rɔɔn ni kɔn diaal kɛ lo̱k diɛn. Ɛn bä pek ŋuamɔ. Ɛni ŋi̱n rɔ kɛ tiɛɛl. Lo̱k ɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ mɛ jɛn i̱ ci kɛ mar kɛn Nuäär. Mɛn kɔn Nuäär lar ni ci kɔn mar bä in ja̱ŋ. Lo̱k ɛ ja̱ŋ kɛ lo̱k ɛ jiö. Jɛn gɔaa nan dee pethin. Ba cɔr buur nyam nan cɛ mi jiäk lat nyam nan thil mi jiäk mi lat jɛ thuɔk dee mi nan. Nyiri Nuäri ti kuɛn kɛ ja̱ŋ dit kɛ kuɛn one, two, three. Mi wa wä kɔn kä thok. Nyiri Nuäri ti, nyiri ja̱ŋ ti kuɛn kɛ Nuäri dit kɛ kuɛn one, two, three. Ɛŋu bä? Than ɣöö dit kɛ nɛn te ci ɣöö kawayni kɛn diaal kuɛn kɛ kawayni ca kuɛn Nuäri. Kɛ nyiri ja̱ŋ. You know? Tɛ̈n wä kä jur kɔ̱kiɛn. Mi kän raan jek, mi kän rɔ jek ja̱ŋdiɛn. La tɛ̈n wä kä jur kɔ̱kiɛn. The same thing kä kɔn nyir Nuɔrä. Nɛ mi cuarɛ jɛ pen gua̱a̱th, reality ca lat nyan cuarɛ jɛ pen gua̱a̱dɛ. Kɛ lo̱w tilä kɛ wä go̱r yɛn wä bia ba pen gua̱a̱dɛ kɛ wä bɛ kulɛ riarɛ nɔ, no. Nhɔk ni jɛ. Ban bɛ kɔn cieny. Bɛ nyɛ Nuɔrä ma kän no kuɛn kɛ ja̱ŋ ni bɛ cieny. Banɛ ruac kärɔ̱dan kärɔ̱. Mäni yɛn nyier Nuäärä tin ci wä kä ja̱a̱ŋ bä. Cuɔmɛ nyier muɔɔrikun ɣöö yɛn ɣöö a ku pek kä nɛy. Ɛŋu? Mi ci kɔn rɔ te la thok. A ku pek kä nɛy yɛn nyier Nuäärä tin ken wä kä ja̱a̱ŋ ɛ. Ey. Wärkä cɔl lɛ wä kä ja̱a̱ŋ. Kuɛ fridge. Kam naŋ ɛ ja̱a̱ŋ yɛ thɛl malic. Fridge that. Ciɛ riɛk kɛ ɣöö mi ci duth thi̱n wan ci duth thi̱n ci tek gaat kɛ kɛ walɛ ji̱n nyuur ŋuur nyuur kɛ walɛ ci da̱k kɛ kɛ. Bi lar bi thuɔ̱k lat. Ɣöö nɛmɛ cɛ te thi̱n, cɛ te thi̱n. But I don't want you ji̱n nyimaar Nuäär mɔ. Ɛ ɣöö buar mɛ i̱ bi ben thi̱n i̱ bi ben nyɔk kɛ nyac. Kä ɣöö buar kɛ ɣöö ja̱ŋ. Lo̱k kɛn nyiek kɛn cakɛ kuɛn Nuäärä. But kuɛn kɛn nyier Nuäärä. You guys see that? Ku kɛn ya yɛn yakɛ mɔ nɛn ya Nuäärä la cɛ ku di̱t, cɛ ku di̱t, cɛ ku pieth. Cɛ ku cop ni kä ɣöö nɛnɛ naŋ kɛ nyier Nuäärä. Ba ca nyier kɛ naŋ. Mi ca nyaar di, mi cikɛ nyɛ Nuäärä bä mi cikɛ wä thuɔ̱k thi̱n yɔ. Kɛ cɛ wä dɔŋ kɛ kɛ, ha? Yɔ cikɛ thuɔ̱k thi̱n ba wä yuɔr piny ba wä kuɛn kɛ nyaardiɛn. Nyier Nuäärä ŋuan te wi̱c mɛn jäl kɛ gaat ja̱a̱n. Cɛ jiɛn yɛ wä ni kä Bar Gadhal yɛ wä kuɛn. Cɛ canɛ nɛn ni kɛ wäŋ kɔn. Ma kɔn Nuäärä ma lar ni rɔ thuɔ̱k kä kɔn Nuäärä ma ŋi̱i̱c ni rɔ kɛ tiɛl. Ŋi̱i̱c ni rɔ kɛ tiɛl cä lat ni yɛn ma ni ŋi̱i̱c ni rɔ kɛ ciak jiäk. Ŋi̱i̱c ni rɔ kɛ luc na thu kɛ ja̱ŋ cikɛ na dee luc yakɛ luc. Wi̱c ja̱ŋ jiäk guam gäk kɛ lucä. Ɛhɛ. A bɛ. Ŋi̱i̱c ni rɔ ran kɛ tiɛl. Ɛ nhök mi teti nhɔk kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ li̱w ɛ tak ɛŋu. Nhök mi teti kuan na kuan lɛn na lo̱k. Ci jɛn ɛn bi kɔn pen wä kä heaven. I don't think jɛn banɛ wä mac kɛ jɛ wä kän ci ŋɔl jiök ɛ kac lɔr. Lɛn ɛ kac lɔr lɛn jɛ lɛ use gɔaa ɣän bä päl. Ɣän guamɔ dee pethin. Ma nhɔk yɛ you take it. Yin nyɛ Nuäärä ma kɛn wä kä ja̱ŋni, please. Cɔl ruac kɛ wuni ja̱a̱ni. Don't talk. Cu ruac kɛ ja̱ŋ. Cu ca ruac kɛ ja̱ŋ. Cäŋ a mal cuɛ lät ja̱ŋ. Jiön yɛ nyay rɔt. Nyam ci. Bä fridge cɛ ɣän bä lat all the time, 24 hour ba liŋ nyier Nuäär diaal. Lo̱kɛ kɛ ja̱ŋ. Ci na rɔ̱diɛn yak kɛ nyieth. Ja̱ŋ lo̱kɛ kɛ cɔl ruac kɛ wun ja̱a̱n. Mi gɔaa pɛ thia̱ŋ ɔ na wä ki ciaŋ jiäk go̱r kɛn mɔ. Ni ɛn gat ma dɔŋ jɛ nɔn ja thi̱n la luɔm jɛ nyɛ jäŋ mi ci jɛ kuɛn bä. Thi̱n ɛn yuɔth la yuɔth kɛ na ja̱ŋ nɛn. Ba yuth ba nyin kɛ diaal bin ti̱c ba ŋut ɛ ba gaat naŋ ba kɔn naŋ kä Bar Kadhal bɛ luny jɔk yop bɛ guic ŋɛk bɛ ben ŋa̱cni lec kä. But I have no problem ɛnɔ. Kɛ kɛn a kɛn nyier Nuɔrɛ naŋ kä wun Nuɔrɛ cikɛ nyier ja̱a̱n wun nɔ. Kä kɛn lo̱k kɛn wun Nuɔrɛ kɛ nyieth. Kɛ kɛn ben a lät one way. Thil mi a one way. Mi ca jɛn ta̱a̱dɛ ɛnɔ. Thil nyɛ Nuɔrɛ cɔrɛ wä kä ja̱a̱ŋ. Canɛ thuɔ̱k. A teni kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Wuɔr jɛn te thin. Gɔaa bɛ thuɔ̱k thin. Wä kɛn South Sudan i̱ wecdiɛn.